Hola, hoy les voy a enseñar a cómo activar los efectos de sonido en un espacio en Twitter. Bien, para esto vamos a ingresar al espacio. Una vez dentro del espacio, vamos a ir a la parte superior y vamos a dar clic en esos tres puntitos. Ahora vamos a dar clic en ajustar configuración. Ahora en la parte de abajo donde dice efectos de sonido vamos a activarlo. Y listo.